CRPF 10 battalion of Pura, Amar Patupuri Zoa Rastakon, Amari Gaur Purae Azon Suit, which is Zoa Sotis Garot, Etia Zitemoke, Suit, Deimalu Nazari Namot, E Rasta to Kokona Gorise, Ami Guru Bantu Hizo, Patupuri Kaubaki Sabe Amar E Potize, Suit. বীরজনৰ নামত উৎসৰ্গা কৰিলে আৰু ভৱিষ্যতে আমি আশা ৰাখিছো যে আমাৰ এই পথৰ অৱস্থা খুব সুখময় নহয় অলপ দৰাজীৰ্ণ অৱস্থাত আছে এই ৰাস্তাখন মানে তেওঁলোকৰ তৰফৰ পৰাই ব্যৱস্থা লৈ পকীকৰণ কৰি দিব যেন আশা ৰাখিছো আৰু লগতে আমি গাঁৱৰ পৰা দাবী জনাইছো